MiSS Mizoram sangni somni pali resort wear shooting an zau MiSS Mizoram sangni somni pali thanna chu kalpui chho mek zelani a indi siakna shang kalpui mek ani contestant te hi zertop ni khan resort wear shooting nei pui ani a zawnet zolbu HD le empire te ti chwanga lani MiSS Mizoram sangni somni pali contestant te hian indi siakna shang an ma chon chho mek every ni som pasar ni lai ni khan glam shoot le grooming te an nei to a resort wear zo hian subtitle shang semna hunan nei dona April ni somni pathum hian result hi pwanani ang subtitle night intisiak hian vortop athleng chho meka subtitle night zo hi chuan grand finale chau to donani kumin hian subtitle som sem chu ani dona contestant te theina le thiana te phau chha in a donani subtitle hi BWAP Miss Beautiful Skin People Choice Miss Congeniality Miss Personality Miss Talented Miss Active Miss Body Beautiful Miss Photogenic le Miss Remwak te thlan ani dona Miss Mizoram ni theina tura kong mo takani don grand finale MiSS Mizoram sangni somni pali grand finale hi April ni somni provoke zertop ni zana nei ni dona lawman sem khalani ang grand finale zan hian district MJA lamte po tel tura base ni a amani district ayo te chur ngal tura base ani MiSS Mizoram thlan hi zawnet 10 MJA nen changkopin changthlung takin an buat seya grand finale big phei chuan ngai hlut a hlo thin hle MiSS Mizoram sangni somni palia hian lawman chatak tak dona inti sek na buat sei tu te an fakom hle lawman chatak theinan hian abuat sei tu te an thokrima hei contestant te tan po chanchin lom takani MiSS Mizoram sangni somni pali ta na thlan hian lawman cheng noi ni ba ka Vespa scooter adung dona ni avai bel khom phei chuan chatakani hei ba ka hian MiSS Mizoram hi main sponsor Women and Child Development WCD Department chan ambassador tan an mangngal dona Pani na first runner up don turpo cheng noi khatlai tlinga pathum na in cheng singa dong bokang pakhat na chunga pathum na te hi light studio chan ham chana an pevek don bokani heng bag a hian top 5 atlingte top 10 atlingte finalist le subtitle lawman dung tu te nena lawman poisa pe kani dona lawman ta na poisa 5 pek chwa tor zong hi cheng noi ruk singa sanga zet atling dona ni MiSS Mizoram sangni somni pali lawman winner hian cheng noi ni ba ka Vespa scooter le WCD ambassador le la studio achingin lawman chatak antum dona first runner up hian cheng noi khat la studio deal pathum na hian cheng singa le la studio deal top 5 chin hian cheng sing ni sanga chewan donga top 10 hian cheng sing khat sanga donga finalist te hian cheng sing khat chewan donga subtitle shang a winner te hian cheng sing khat chewan don bokani